Keni buat baru aku. Okay kah? The reason why aku nguntin buk ku laban buk ku bala mak gugur laban aku bisi masalah kulit kepala which is macam eczema di mana ku gatal ditu gatal ba belakang pending tu ba area tu da nya ba ba belakang pala ku tu ba atas pegu tu. So enda manah lah pabila buk ku kalau panjai bala gugur semua. Aku arap udah buk ku pandak tu kurang lah gugur kan. Ninga kita lagu nya. Sapa nama penyanyi tu? Jadi diatu kitai start kaka ya ya ya. Jadi diatu kitai start ngaga haul nama ja tai beli ku maya ku bejalai tadi enggau nama ja tai beli ku ba Watson. Ka ngambi gambar thumbnail thumbnail tu. Okay, first sebedau ku um, show kita nama ja tai beli ku ba Watson tadi. Haruskah ku haul diatu? Ragak mat. Enggau enti kita ke nemu penadai aku meh nya. Aku berasai amat aku bisi ngerekod haul aku meh nya tapi engka kena padam ku kini. Celaka amat. Nyadi diatu aku perlu repeat ngaga haul tu baru. Benung ka edit video. Giga-giga aku ni video aku ngaga haul tu. Nadai. Nyok aku kedai pun ngamuk ku. Enggau first aku ka share kita nama aksesori ke dibeli ku meh nya aku meli cincin. Jadi aku meli tu lebai iya macam iya belian siti ja. Enggau iya simple ja. Enggau siti ge iya nya tu. Iya macam tu. Enggau aku pun meda iya macam cun ba jari mit tu aja nya aku meli iya. Enggau siti kena ba tengah tu. Cantik kan? Ida tu kita meda nama ti beli ku ba Watson. Barang make up ke dibeli ku di mana aku meli duit ti ja iya nya aku meli mascara enggau foundation. First iya aku meli Silky Girl liquid foundation iya nya shade and natural. Nyadi iya baka tu. Maya nya barang make up ba Watson memang betul-betul murah apabila di mana iya bisi 50% discount. Wow memang tu betul-betul murah lah. Nya ngawa aku meli lagipun aku memang ka meli foundation enggau Kedua iya nya aku meli mascara di mana enti nyema kita bisi meda video sebedau tu video haul ku nya aku tersalah beli warna mascara enggau kali tu aku meli jenama yang sama tapi ku meli shade tapi ku meli ke warna black very black okay. Produk skincare aku iya nya tu okay. First iya aku meli aku meli cleanser iya. Tak enti kita bisi meda video aku sebedau tu aku meli ke travel kit empu ke saiz mit nya enggau aku ngasai ke aku ngam ngena nya nya ngawa aku terus meli ke botol besai tu. Aku meli toner iya baka tu enggau bagi ku enda worth it tu laban iya mesai tu aja iya 100 ml dalam enggau iya rega 14 ringgit. Aku bisi terfikir ka ngambi dua botol nya tapi napa lah aku enggai tama. Nganti iya abis sekali lalu aku meli baru. Enggau aku meli krim malam iya laban aku nadai krim malam iya. Enggau ke beli ku empai lama nya iya bisi krim siang. Iya mit ja tapi iya chukup laban enda entu mayuh lah kena deh. Enggau iya pun lama ke abih. Nyadi nya ngawa aku meli krim malam ja. Okay first iya aku meli shower scrub iya nya dua botol tu. Siti ari honey iya nya ari ari madu enggau siti lemongrass enggau ginger iya nya serai enggau halia. Wow aku betul-betul suka tu. Wow. Aku meli shampoo laban shampoo Watson tu pun ya free mineral oil, free animal ingredient, alcohol enggau paraben. Enggau aku pun suka produk organik. Aku meli ke Smooth and Soft Care di mana itu bisi conditioning enggau moisturizer. So aku niba meli conditioner lah laban tu pun sigi lembut enggau siti tu ya more agai kulit kepala lah laban iya straightening enggau repairing iya untuk menguatkan rambut deh supaya um enda mudah rapuh enggau enda mudah gugur macam nya lah. Tisu basah ataupun harga asal iya RM5 nyadi bisi diskaun iya nyadi RM3 lebih aja. Udah nya aku meli dua iti kapas pending iya cotton bud. Aku meli meli dua kutak kapas mua. Tu dua iti, meli dua iti RM8. So aku ngambi dua iti. Enggau iya baka tu, tu udah dibuka aku, udah dikena aku. Best lah ngena iya. Aku pun kala meli tu suba enggau aku pun suka. Okay, jadi buka closing video untuk taking myself on date di mana aku ngemai kumpu diting. Terima kasih leban dah meda video aku tau enggau anda lupa like. Kita betemu baru ba Ivan Vlog ti deka datai. Enggau anda lupa follow aku ba IG tekan ja link ba description box baru nya kita lalu terus direct masuk agi IG aku enggau tekan follow ambi kita meda nama ja rutin harian ku apabila aku nak ga video. Okay. Kita betemu baru. Bye bye. I love you guys. Mwah. Can I stay a bit longer?